Эртенгиниң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бистиң даштын хар чок-даа болза, сооп эгелээн. Ам бажың иштин кондиционер-биле чылыдып турар болгаш, кеш база кургаг эгелээр. Ынчангаш кешти кургаг болбазын дээш, чүнү канчап турарымны көргүзүкседим бөгүн. Кеш кургаг болур болза-ла, дырышкактар көвүдээр. Эң эгезинде баштай аштап чуп аар, ынчангаш мындыг дыка эки көвүктелир Shiseido-нуң көвүү-биле эгелээр мен хүннү. Дыка бичии көвүктү алгаш, суг-биле холуптарга, холупкаш, оон көвүктелдириптерге, дыка эки дүрген көвүктелип кээр. Ынчангаш ол чедингир көвүк-биле чуп алгаш, ооң соонда эртенги үеде албан мындыг арын шывыы-биле шыгыдар мен арнымны. Бо чүүлдүң тускайы болза япон саке холуп каан. Сүүзүнүн бе азы анаа суун холуп каан бе, чогум-даа саке чуруп каан. Ынчангаш албан маска-биле эгелеп алыр мен. Ажыдыптарымга чыды сакезиг. Ынчангаш 10 хире минут ишти тудар деп каан, бир эвес далажып турар болза, 5 минут тудар чедер деп бодаар мен. Бо масканың хемчээли мээң арнымга арай бичиизин аар болуп тур. Ооң соонда бо масканың суу, бо арын шывының суу сиңе бээрге, мындыг база-ла Shiseido-нуң Aqua Label дээр адырының шыгыдар суун ажыглаар мен. Бо дээрге анаа шыгыдар эвес, байлакшыткан суу болуп турар. Шыгыдар, кешти дыңзыдар, ооң соонда кеш амыраар. Чемгерер. Анаа суглардан ылгалын көөрге, бо өттүр көзүлбес, ында хамык аңгы-аңгы бүдүмелдер холаан болуп турар. Байлакшыткан суг. Кежээ болза бо суг чедер меңээ, а эртен эрте бүдүн хүн дургузунда база-ла шык болгаш чемгерип турар кылдыр. База-ла бо адырның, Aqua Label-дың мындыг креми бар. Крем база эвес, гель шынарлыг. Дыка тускай гель шынарлыг крем. Чүге дизе кежээ болза ол кремни чааптарга, эмин эртир хөй болур. Кылын апаар. Ынчан таарзынмас мен, кылын болур болза. Ынчангаш чаап алырга, кеш хоюп, чымчап кээр. Бүдүн хүн дургузунда. Мээң кургаг кежимге дыка таарымчалыг. Ооң соонда база-ла Shiseido-нуң мындыг карактарым долгандыр, карак база оон эрин долгандыр чаар деп турар. Бо кремни ынчалза-даа мен каракка ажыглаар мен. Дырышкактарга удур, оон сегпилдерлиг азы мелдерлерлиг черлерни чырыдар деп каан, ынчалза-даа чырытканын эскербейн мен. Дырышкактарга удур күштүг ажылдаар мындыг крем деп турар. Тырышкактарга удур ажылын эскербээн-даа болзумза, чогум бо кремниң бодунуң чемгерер, шыгыдар шынары меңээ таарымчалыг болуп тур. Ынчангаш ооң соонда ам даштыгаар үнерде албан хүнден камгаланыр мындыг Shiseido-нуң Anessa деп адырының хоюг сүдү. Мону чааптарга, хилиң ышкаш, кээшке деггеш, хилиң ышкаш шынарлыг. Ынчангаш кээшти шыгыдары кол, дыка чугула, чүге дизе кээш кургаг болур болза, тырышкактар көвүдээр. Ынчангаш